guitar pek bolang lo taksanom lo nen chu video toy te ron vlog le ka tuma chu beng si ka khongai takamin lo ngai to pui turin ka ron som cheu ni keini ham hi tun lai chu ethnic awakening tiang o tiang chu thleng chho mek ni na langa alo mom hle mai mi then khat chuanin keini chin lungfa te na kan ram lua chin hi zolen saptongin zolen ti ne mo tun lai a chuan hei mizoram ni ta chunga zpm sarkar meka pudoma pon soi to USA au mina soya Joshua na lo lom na khana soi boka zoram tin alo soi vele boka chu le kan historian then khat te point zoram emo zolen tin an lo soi thin ani chu keini chuan mizo inti te hi chuan zo nam te na kan lua chin ram hi hing dang pek kan phal lo ani ho greater mizoram mani mai kan hing pek du chu mizoram kan han ti hian voin ni chau hi huam tur ani lawa chu keini mizo in ti te chuan in hing kan vua du chu greater mizoram ani ti hi hrachiang ma support ila chu hei hetiang te hi kan tui ve sia engeng mo hi soi ve kan du thina Mizoram State Sarkara Group A Officer ni thei kan thian pa pakat chu ni zana ron lenga hei te soi su IAS kum som thum tang to emo Mizoram thanga te pudu oma te soi chi ni atia dikkat khop mai kan ngai to chen kan ke ni aizola taxi khal ve vut traffic police in an du hunun an prok thei thena tiang vel kan lo soi ve thin hi han ngai to chuanin mi tam tak mi po kan ti zang hei ka background ni han en nula kan in le lo te po han chu tila ha soi ve ngam chi kan nin ka khelo ani concrete building thatok chhong sari mun sari vel anei ten soi seng chuan atlana deuh mai thei amai ro chu ami hausa le thil ti thei jok ten kan hnam hi an vei lova an pumpui ma khuwa chi an vei awangin taxi khal chungin man lo chungin kan hnam chung chang te hi kan soi le hi lo ngai thin ani a chan chu taxi ya te enge ni kan chin u nau ral tlan te po kan phur thin ani chu chon khongai thak em maya enge ni then chu har sat na tak tok te po har sat na tam tak tok te po an ni then te phei chon khuwa ten hal saka an in te kanga an thom hak lai nen chia aizol ron pan ten ni keini nam hi mania video ron siam ma saka khanin old cookie le new cookie anoma old cookie ho chuanin chuana bul thon thuan ne chu khur pui ani chuanin old cookie kan ti chu in lamizo du lo mericom ti duklak ang chi te chuanin mizo em heng kan cho te unau hei lian hna kan ti te poi cho ten nia cho te kan ti te aimol ainal kan ti ang chi te khang ho kha old cookie an nia khang ho khan khur pui tin thon thun nei ni new cookie zinga tha do kan ti ho hi voini thlengin anin la cookie em a chuanin new cookie zinga in la cookie du mi lo ma chu voinia zomi in ti ho hin ne heng ho hian in khul thon thuan ne ya chuanin new cookie zinga lu sei kan ti te poi kan ti te mara kan poi kan ti te lai kan ti o poi kan ti na san ka su nge ni ang yom zong min ngai sak lo la history a chon ain zia dan ani mi ani poi cookie ti tan an ziak mai kha wang khanin thinri ma la lovila chung ho te chuanin chin lung thon thuan nei ni mar kan ti te sin luan ti mar ho hian kan revek anga chuanin mara tribe ho hi mara hian tong chinga vel an ne mara ho hianin khazang kha tin thon thun nei ve thu ani chung thon thu nei ho chuan lua chin ram kan nei a chu India Bangladesh le Burma ti hian then ran kan nia kan revek ani chuanin mizo ti hi lo piang miau si mizo ti hi ron pian na bul in tan na hi chu don taila ziak mumal taka da ani to nuwa chuanin ziaka da ani to china chuan aizol hi mizo ti pian na ani tin soila ka soi sol tam kher lo mai thei a chan chu lusei lal kan ti ho te le lusei tribe ho khrim po
sei pui khrei tara khan nom thina pu bil thang le na khan zia ka sei pui khrei taran lai khan mizo an lain ti bik lo ni lu sei ho te po hi alan dana chuan a chan chu an cham hla le i lo ang chi a te po sei fa te tin cham hla te po an ne ni khatiang kha lo ni ta chuanin kha engtik kum nge ni man kum dewa mizo chi hrang te na mizo history an zia english aron compile khom tu kha mizo saga ti ron ziak tu pa kha pa kha voi khat chu za po don lovin mizo saga ron zia wang han mizo history a khede wang chu ka tia telephone in phone in ka su phone top maya ena tinge lu sei ho khai vada mizo bik ve ena tinge lai ho te le tribe dang khai vada mizo lo ve ti velin ka zota chu ta mi ron chan na pakhat chu mizo ron pian na hi lu sei ho tang chuan ani ber mel ani alan dana chuan a chan chu tlang bo a ke ni nam kan chho khan a ti ani chu pa chuan tlang bo a ke ni kan chho khan in lai ho hi nge ni a tam ber le a chak ber khan ni thina tlang bo chho te kha lai ho hi anin zo ho tin an soi thin ni om takani min chan na chuan chu ta zo ho ti atang zo ho ti an ko ta ga chuan in mi zo kan ti te zo mi ti te hi alo piang ani atiang deuin min changa amai ro chu Dr. Vumson na zo history ya zia an en let kha chuan in 8th century AD vela khan Fan Chao khan in Tang dynasty an diplomat Chinese pa khan in heng chim lam panakal te hi zo nam an ni atin tar lang dai to chu wang chuan in lai ho vina tlang bo kal ta te zo ho tlang mi ti na mayang tho ani ta zo ho tian ko wang ringot chuan ni thei do na mon le o ti te po chu ngai tu na oma chuan soi tong khan tuna topic karon tuipui em mizo nam in pum khat na te greater mizoram nei du na te heng hi ke ni soya ta na moi lo ani asa tha ka ni amai ro chu dam chung hun rei lo te ar ma khuan ngam chuan in wangin nge mo kan soi lo bik le mang le ti ka ngai da na ni chu wang chon karon vlog ve le pop zel ani chu mizo kan ti hi aron pian na abul tran na chu aizol hi ni nge ina lang ani thang ron tlak chungin theory han nei mai tai la thang ron tla khatianga lu sei lal te thang an ron tlak khan sai lo lal te khan in an subject te kha an subject te lem ma ni soinan khan mizo an in ti ani mai angem o ti hi ka ngai to ta ka mizo history kan share ve chin atang hian chuanin kan hriat reng tur chu kan soi fo to thina keini nam hi kuki an ti le chin an ti zinga mi kha kan ni ti hi amha sabera kan in hriat amha salama jon kan in hriat non le hi angai ani kuki ti te chin ti te lo thei lo na wangin khotlang tanga sarkar tanga khotlang in en kol na te ramin rel bol dana te mi then khat chu kuki ti avoin ni thlenga sarkar in ala recognize te kol rama phei chuanin voin ni thlenga chin tia kol sarkar in a recognize te an ni awangin kuki kan ni lo chin kan ni lo kan lo ti sak ringot thei hian ni lo ni amai ro chu mi fing jok ten an soya khang kha chu exonim mani namdang in min ko dan ani namdang in min ko dan hi poimo khop mai pu khoi te chong te na soi kha Wales kan ti ho te po khi English hovin Wallace an ti atanga voin ni thlenga Wales lo ni tan ni kha kan hria dangai chon British ho po khi ti la khitilai Britain kan ti khi man lai BC zali vel liam ta en ni khang lai a khan Plato te hoin Pretica ti telem ni kalam thiam che lo khatianga tanga an lo zia tan to rom hun laia Britannia an ti te English in Britain lo ti ta khatiang ron kal thazela voinia lo British tan ni British in ti ta kha an ni voin ni thlengin chu tiang chu ani ami na min ko dan hi lo poimo ve viau ani ti hi amma sain kan khriat ya poimo hle ni amai ro chu mizo chu kan in timau mai sia ke ni ho hi aizol le aizol ina phuar khom thei chin khopui te le aizol atanga administration ati thei chin om ho te hi le lu sei bit han ti tai la lu sei bit na om a district wise angin hanin share tai la aizol lunglei serchip na thial mamit kolasip kan ti ang chi vela mi ho hi kanin ti mi zo fa la ni chung ho chuanin kan tribe dang tlang danga chuan tlang then khata chuan mi zo tong an man mi alo na tlang om en tim nan mar tlang dung kan ti ang chi te chuan mararam kan ti te lai ram kan ti te
mizo tong an man vek lo na tlang then khat omani chunga omte chu mizo na lo welcome kan tum dan hi keini po hi kan dikbi kan ti hi ngai to chiang ila ka du ni chu dulianization an tia mizo ni tura dulian tong mil khera ming in satura kan lo phut lai te hi kan ti dik vek em ti hi ngai to chiang ngai ni aizol clear leang aizol a hian chin za te za thang te za hau te an om tewani khang chin za thang za hau kheng lot te po khang ho kha kol sarkar nena inzom ho khi chuan in chin an in ti vek kha an pai rawat thei bik lo kol nen sarkar khatan in trom mio wangin chu khang ho kha chin an in ti mai aizol a chuan mizo vek an ni chu mizo ming an nei vek kha mizo ming ti kan ron soi kha hei dulianization chu ni mizo ming ti bik kan nei ni chu dulian tong zul zuya ming nei chak ho hi mizo ming kan ti example a ka ming hi kan mange lal thakima ni lal chu nge kan khawek thakim ti po nge kan ria lal thakima chu lu sei ming ti soi mai talovin mizo ming kan ti bi ka kha apoilai ber chu ni ta ni chuan Manipur lama chuan in kuki in tin khi an la om tewa mar kan ti te tha do kan ti te po kuki a anin chiar ani chan chu an omna an state sarkar in a recognize dan ani mio wangin Manipur a emo chin state lama te chuan in mizo han ti hianin lusei alternative ang de ulakin an mangta ni lusei ti kha mizo tin kan thlak anga hian an ngai tlat mai ni chu an thiam lo ani lo keima ni zok po hian mizo ti hi lusei alternative ang lekin keini ho po hian kan mangani ti kan hriat reng ngai ning bok kan soilet leang min an mani tribe bil min an lo ne ya entirnan be phaki ti emo boy thatling ti ani emo lal thakim ti ani emo mang hoi kim ti ani emo khang kha chu keini lam point hei chu lai ming hei chu marah ming hei chu pai te ming hei chu mar ming tin kan soi sak tlap ani khang ani awang khan tribe hlangan umna chuan an tan mizo hi harani ti hi kan hriat ve ngai chumi siam thatur chuan keini lam hian engtin nge kan siam dikang ming kha kan soi leang lai ming te marah ming te pai te ming te mar ming te zong kan soi seng lowa khatianga kan soi ang chi khan lal thaki mati kha mizo ming ti bik lovin lusei ming ti na chang chu voi ni thleng hian la khetai la lai ming marah ming pai te ming lusei ming mar ming kan ti ho kha avain mizo ming ti na huam theiang chuan hla po kan tiang music kan ngaina music kan nge ni tupon music kan ngaina ni lunglen chang nei lungai chang nei himni nei kan nia chu tiang a chon rimoi lo tel thina ni entianan kadi kapar moite kan tiang kha hei chu mizo hla ni kan ti maya ngatinge mizo hla ti bi kan nei luseina le lusei bi kha distinction hi voin ni thleng hian siam tur kan mizo kani kan siam lo wangin mizo na hen kan in chung khom tak thailo pakhat boka lusei hla lai hla mar hla pai te hla mara hla khati khan soidiat ilang chuan lusei hla bi khi la siam ni la soiti ni tai lang chuan avai khan mizo hla ti in huam vek theyang amairo chu mizo tong ti bik kan neya du lian tong kha mizo tong kan ti miao wangin mizo tong ti loin du lian kan ti emo lusei tong po ti la lingua franca emo common language ani na hi bodon lo keini ho voin mi ho sangkhat jak wasom sari hunama piang ho kan pian mai sangkhat jak wasom riat pathuma po khan keini nam ni lo sap puthang lian ate po khan du lian tong emo lusei tong hi lingua franca min lo ti sak dai poni ti ta hi hriaila mizo tong ti ani ta ka wanga common language aron chang ta thut ani lo ti kan hria ta ngai ni chu engani common language ani ya poimo common language poimo na chu tu pon kan thave kang amai ro chu hming kan sak dana hianin ti dik lo kan nei dewe mo ka ti thatna kan soi don jon thatna soi tur om theu mai amai ro chu namu pa le ham fing jok ten poisa thir chuan mai ni anei e an lo ti thin chu tiang ani chia chu tiang ang chia chuan mizo tong ti hi a that lo na lai ke chuan ko ron soi ani a that lo na chu tu na ko soi zo che kha mizo tong kan ti awangin mizo hming bik te o mangai
entian nan mara ni mo lai ni mo paite ni mo mara ni mo mizo lo mini ti maila an tribe mila an tribe an dialect mila mingan nei chuan mizo ni in pom tum ve de ro si mizo ming nei lo an ni te ngai chuan hla chung thu le hla po lu sei hla kan ti to si lo wa mizo hla ti bi kan nei ta he ta mi an lo lung leng mizo hla ka sa pe lo mara hla sang mizo hla ka sa pe lo mizo hla ka ngai tha pe lo lai hla ngai thang ti te mo mizo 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 music video ka en pe lo paite music video emo tu lai zon zo mi ti hin non cher ve na sa khop maya engeni zomi music video enang tian ti lo ngai ta ni zomi music video ani emo lai hla ni emo mar hla ni emo khang zong kha mizo music video ti na huam tur ni om taksi kha restriction ke ma ni lam hian in kan lo siam na salo tuka chu wang chuan kan tribe dang u nau te hi mizo na tang hian ke ma ni zok hian kan exclude na sa ani ti kan hriat poimo hle mai chuan atop nan dulianais mizo ni kherlo hian kan mizo ho vek the ni ti hi hriaila ai ni chida karon soi ai zol lunglei champai chu chiar tel chi long lai pon tam ai zol lunglei ser chip mamit na thial kola sip ti ve lang chi te khang anga om ho big te khanin engeni dulianais mizo ni tir kher kan tuma kan try pu naw dang te en tirnan sia ha aniemo he ta sanga wa aniemo asamina huam tak mual hoi lama aniemo lamka aniemo khanga khan tribe dang te hian an tribe ni na hi athi an hlau ve an dialect te hi athi an hlau ve khang an hlau na kha kan za sak ve ngai ni engeni an dialect te po athi tur hi kan ui sak ve thon ngai ni kha an dialect te an tribe identity te aral mai an hlau ve khang kher deuh chung si khan mizo na hen kan luan khom thei dan hi omani tribe in ni na hi kalsan ro kan tiringot theilo chibil na hi abo mai ri don lo chibil na hi tlang then khata chuan om reng don chibil na om chung si chibil na maintain chung si a chibil nam bil ni na maintain chung si a mizo na kan pom tlan thei dan omani chumi tur chuan dulianization hi engtin nge kan thai chiat ang ti le mizo na in form khom tur hian dulianize mizo kher ni lo turin engtin nge mizo na hi kan siam remang ti hi in na tho na huna lo ngai to ve thero kalome